քու շնորհքդ ընդունելու, կը խնդրենք, ով Տէր, որ դուն մեզի այցելես մեր սրտերը, մտքերը, քու խօսքովդ այսօր անգամ եւս մաքրես, սրբես, զօրացնես, նորոգես, ինչ որ է մեր պէտքերը դուն մեզի յայտնես, որպէսզի կարենանք քու խօսքովդ այստեղէն զօրացած այս իրիկուն բաժնուիլ անգամ եւս։ Իսկ քու սուրբ անունով խնդրենք։ Ամէն։ Ամէն։ Լաւ, այսօր պիտի վերջացնենք մեր սերտողութիւնը զատուելու հետ, աշխարհէ զատուելու հետ նիւթին, սրբութեան, սուրբ ըլլալու, սրբագործութեան, այս չորս բառեր որ գործածեցինք, այս նիւթը ներկայացնելու, բոլորն ալ նոյնն են եւ մէկ բան կը յստակացնեն, որ մենք աշխարհին հետ չենք կրնար կապուիլ, պէտք է զատուած ըլլանք։ Այո, աշխարհի մէջ ենք, բայց աշխարհէ զատուած։ Եւ անցեալին խօսեցանք ինչ բաներէ պէտք է զատուած ըլլանք, ինչպէս, ինչ բաներ մեր աչքերը կը տեսնեն, ուր կ'երթանք, ուր կը գտնուինք, նաեւ խօսեցանք ինչ բաներ կրնանք խօսիլ, ինչ բաներ չենք կրնար խօսիլ, ինչ բաներ աշխարհի հետ կապուած խօսակցութիւններ են, անկէ վերջը որոնց հետ կրնանք հաղորդակցիլ, այսինքն յարաբերութիւն ունենալ, սերմ յարաբերութիւն, անշուշտ ամէնուն հետ պէտք է կապ ունենանք, բայց սերմ յարաբերութիւն որոնց հետ կրնանք ունենալ, վերջը խօսեցանք partnership-ներու մասին, թէ որոնց հետ partnership կրնանք ունենալ կամ չենք կրնար ունենալ։ Եւ այսօր պիտի խօսիմ կարեւոր նիւթի մը մասին, որ այս վերջերս շատ կ'ընդհանրանայ եւ ցաւալին ան է, որ հաւատացեալներ, որ տեղեակ չեն, թէ ուր կը տանի այս մէկը, աշխարհին ուր պիտի հասցնէ, շատ դիւրութեամբ կ'ընդունին եւ կ'ըսեն՝ պէտք է այդպէս ըլլայ, եւ ան ալ կապ ունի կրօնական հաւատներու միացման, որ կը միանան ecumenical մի անունին տակ, ecumenical շարժում, որ կը կոչուի, հայերէնով չեմ գիտեր բառ կայ ecumenical բառին, բայց շատ պարզ է, յստակ է, եթէ online երթաք, կրնաք տեսնել։ Այս ecumenical շարժումը նախ սկսաւ քրիստոնէական յարանուանութիւններով եւ վերջաւորութեան հիմա հասած է տարբեր կրօնքներու, որ ամէնը գան մէկ կրօնքի տակ եւ ամէնը իրարու ընդունին, որ միաբանութիւն ըլլայ, հաշտութիւն ըլլայ եւ ամէն մարդ իրարու հետ լաւ ըլլայ։ Ինչ լաւ բան, եթէ մտածենք, այս խորհուրդի մասին կ'ըսենք, ինչ լաւ է, ամէն մարդ իրարու հետ հաշտ ըլլայ, ուրախ ըլլայ, մէկը միւսին չցաւցնէ, չնեղացնէ, բայց ինչ գինով պիտի իրարու միանան այսպէս։ Ինչպէս կարելի է, որ քրիստոնէութիւնը միանայ իսլամութեան հետ։ Արդեօք այդպիսի բան կրնա՞յ ըլլալ։ Ինծի ըսէք, երբ որ իսլամներուն Աստուածը կ'ըսէ՝ մեռցուցէք քրիստոնեաներուն, եւ քրիստոնեային Աստուածը կ'ըսէ՝ քու աջ երեսդ դարձուր, խորհիք թէ աս երկու հաւատները իրարու հետ կապ ունին եւ անշուշտ վերջաւորութեան կ'ըսեմ, որ ամէնքս նոյն Աստուծուն կը պաշտենք։ Ան ալ սխալ է, ոչ երբեք, անոնք, որոնք ծանօթ չեն, իսլամներու Աստուածը լուսինի Աստուածն է եւ ոչ թէ ստեղծող Աստուածը, Սուրբ Գիրքի մեր Աստուածը, որուն մենք կը պաշտենք։ Եթէ չէք հաւատար, իսլամական դրօշակներուն նայեցէք եւ վրան ինչ կը գտնէք, լուսինը։ Ուրեմն անկարելի է, որ այս շարժումի մէջ մենք բաժին ունենանք որեւէ մէկ կերպով։ Անշուշտ, մեզի պիտի կոչեն հին գլուխ, պիտի ըսեն, թէ մենք չենք սիրեր մարդոց, մենք ծայրահեղ ենք, այսպէս ենք կամ այնպէս ենք, երբեք չի նեղացներ ինծի ատիկա, որովհետեւ ես Աստուծոյ խօսքին ըսածը պէտք է ընեմ։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ Եփեսացիս 5:11-ը։ Եփեսացիս 5:11։ Կ'ըսէ. «Ու կցորդ մի ըլլաք խաւարին անպտուղ գործերուն, այլ մանաւանդ զանոնք յանդիմանեցէք»։ Հիմա ծայրահեղ կրօնք մը ձեզի ներկայացուցի, իսլամութիւնը։ Երբ որ իսլամութիւնը կ'ըսէ՝ թշնամիդ ջարդէ, փշրէ, ուր որ երթաս, ոտքդ դիր, քեզի թող ըլլայ, ամէն ինչ, ամէն ով որ քեզի դէմ կը կենայ, անոնց գլուխը կտրէ։ Մեր Սուրբ Գիրքը այդպիսի բան չի պատուիրեր։ Քու թշնամիդ համար աղօթէ կ'ըսէ։ Ինչպէ՞ս կարելի է այդպիսի, կ'ըսէ, խաւարին անպտուղ գործերուն հետ մենք միաբանութիւն ունենանք։ Չի կրնար այդպիսի բան ըլլալ։ Ամոս 3:3-ը մեզի կ'ըսէ, կարելի՞ է, որ երկու մարդ մէկտեղ քալեն, եթէ միաբանութիւն չունենան։ Ինչպէ՞ս կարելի է, որ մենք անոնց հետ միաբանինք։ Անկարելի բան մըն է, երբ որ չենք իրարու հետ համաձայն չենք, նոյն միտքի չենք ծառայեր, նոյն հաւատքը չունինք։ Եւ Երկրորդ Յովհաննու 9:10, կ'ըսէ. «Եկեղեցին գրեցի, բայց Դիոտրեփէսը, որ անոնց մէջ առաջին ըլլալ կ'ուզէ, մեզ չընդունիր։ Ասոր համար, եթէ գամ, անոր ըրած գործերը պիտի յիշեմ, որ մեզի դէմ», ներողութիւն, «չաղակրատելով չարախօսութիւն կ'ընէ, ասով ալ գոհ չըլլալէ զատ ոչ միայն ինք չընդունիր եղբայրները, այլ անոնք, որ կ'ուզեն ընդունիլ, կ'արգիլէ եւ եկեղեցիէն ալ կը հանէ»։ Այսպիսի անձերու հետ հոս կը տեսնենք, որ Յովհաննէս Առաքեալը կ'ըսէ, քանի որ Քրիստոսի վարդապետութենէն դուրս բաներ կ'ընեն, անոնց հետ մի հաղորդակցիք նոյնիսկ։ Այն հաւատքները, որ Քրիստոսի վրայ հիմնուած չեն, անոնց հետ հաղորդակցութիւն նոյնիսկ պէտք չէ ունենանք, կ'ըսէ այս համարը, մեզի այդ կը բացատրէ այս Դիոտրեփէսի ըրածովը։ Հռոմայեցիս 16:17-ը, Հռոմայեցիս 16:17-ը, կ'ըսէ. «Կ'աղաչեմ ձեզ, եղբայրներ, որ ճանչնաք անոնք, որոնք ձեր սորված վարդապետութենէն դուրս բաժանում կը յառաջացնեն ու գայթակղութիւններ կ'ընեն, անոնցմէ ի՞նչ ըրէք, ետ կեցէք, անոնցմէ ետ կեցէք»։ Անգլերէնով avoid կ'ըսէ, շատ աւելի կարծեմ յստակ է avoid բառը, այսինքն՝ փախէք անոնցմէ, անոնց հետ գործ մի ունենաք։ Եւ ասիկա մեզի Աստուածաշունչին պատուիրանն է, եւ անոր համար ես պիտի չմտածեմ, թէ ուրիշներ ինչ կ'ըսեն, եթէ ինծի հին գլուխ կ'ըսեն, վնաս չունի, ես Աստուծոյ խօսքին պէտք է հնազանդիմ։ Հաւատացեալներ, երեք պատճառաբանութիւններ, որ հաւատացեալներ կ'ընեն, որ չեն ուզեր աշխարհէ բաժնուիլ։ Ի՞նչ են անոնք։ Առաջին, կ'ըսեն, որ ամէն քրիստոնեայ նոյն չափանիշները չունի։ Տարբեր քրիստոնեաներ տարբեր չափանիշներ ունին եւ չենք կրնար ըսել, թէ ասոր չափանիշը սխալ է, ասոր չափանիշը շտակ է, ատոր համար զատողութիւն չենք կրնար ընել։ Շատ լաւ, հարցում հարցնեմ։ Ուրկէ՞ կու գան մեր չափանիշները։ Աստուծոյ խօսքէն եթէ չգար, այդ չափանիշը արդէն սխալ չափանիշ է եւ չենք կրնար այս ձեւով մենք մեզի պաշտպանել։ Անոր համար կարեւոր է, որ մենք Աստուծոյ խօսքը սերտենք եւ մեր չափանիշները ըլլան հիմնուած Աստուծոյ խօսքին վրայ, իսկ եթէ ոչ, շատ դիւրութեամբ կրնանք սխալ տեղեր երթալ։ Հարցումը մեր չափանիշները ինչ են չէ, այլ Աստուծոյ չափանիշները ինչ են։ Յակոբու 4:17 կ'ըսէ. «Ուստի ով որ բարին ընելը գիտնայ ու չընէ, ան մեղք է անոր»։ Այսինքն, Աստուած կ'ուզէ, որ մենք բարին ընենք, անկէ դուրս ինչ որ բարիէն դուրս է, այսինքն սխալ է, արդէն մեղք է։ So, մենք չենք կրնար մեղքին հետ հաշտուիլ եւ մեղքը ընդունիլ իբր տարբեր չափանիշ։ Շատ, շատ զգոյշ պէտք է ըլլանք։ Ուրիշներ կ'ըսեն, որ կարեւորը հոգիներ շահիլ է, եւ հոգիներ շահելու համար պէտք է ուրիշներէն ընդունուիմ, որ կարենամ, կորսուածներէն ընդունուիլ, որ կարենամ անոնց հասնիլ։ Այս գաղափարն ալ սխալ գաղափար մըն է, սխալ միտք մըն է։ Կարեւոր չէ մարդոցմէ ընդունուիլը, այլ աւելի կարեւոր է, որ մենք Աստուծոյ հաճեցնենք։ Երբեք շիտակ չէ սխալ ընել, որպէսզի շիտակ բան մը մէջտեղ բերել։ Սխալ ճամբով շիտակ տեղ չենք կրնար հասնիլ։ Ասիկա ալ ճշմարտութիւնն է, որ պէտք չէ մոռնանք, եւ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5:22 մեզի յստակ կերպով կը խօսի ասոր մասին։ Առաջին 5:22 է. «Ամէն տեսակ գէշ բաներէ ետ կեցէք, ամէն տեսակ գէշ բաներէ ետ կեցէք»։ Եթէ գէշ բան մը պիտի ընես, որ շիտակ տեղ մը հասնիս, ատիկա սխալ է։ Վերջաւորութիւնը չարդարացներ քու ըրածդ։ Եթէ սխալ է, մի՛ ըներ։ Շիտակ կերպով կրնաս հասնիլ այդ անձին, եթէ ուզես, եթէ Աստուծոյ կամքի մէջ կենաս, գիտցած եղիր, որ շիտակ բան ընելով շիտակ տեղ կրնաս հասնիլ։ Մի՛ փորձեր սխալ բաներ ընել, որ շիտակ տեղ հասնիս։ Ուրիշներ ալ կ'ըսեն, թէ մենք ազատութիւն ունինք Քրիստոսի մէջ։ Անոր համար ուզած բաներնին կ'ընեն եւ աշխարհէ չեն զատուիր։ Այո, Քրիստոսի մէջ ազատութիւն ունինք, բայց Քրիստոսի մէջ ազատ ըլլալը մեզի իրաւունք չի տար, որ մեր ուզածները ընենք, նոյնիսկ եթէ անոնք սխալ ալ ըլլան։ Ազատութիւնը ան է, որ մենք ազատութիւն ունինք շիտակը ընելու։ Երբեք ազատութիւն չունինք ընել այն բաները, որ մեզի կը հաճեցնէ կամ մեր հաշիւին կու գայ։ Չենք կրնար ընել բաներ, որ մեր անձին հաճելի կ'ըլլայ, մեր flesh-ը, մարմինին հաճելի կ'ըլլայ։ Գաղատացիս 5:13։ Վասնզի դուք ազատութեան կանչուած էք, եղբայրներ, միայն ձեր ազատութիւնը մարմնի ցանկութիւններու պատճառ չըլլայ, հապա սիրով իրարու ծառայութիւն ըրէք։ Հոս շատ յստակ կ'ընէ, ձեր մարմնի ցանկութիւններուն չի ծառայեն ձեր ազատութիւնը, այլ իրարու ծառայութիւն ըրէք։ Այսինքն, մեր ազատութիւնը պէտք է գործածենք իրարու օգնելու, իրարու հասնելու։ Ինչպէս ուրիշ տեղ կ'ըսէ, դիմացինդ քեզմէ աւելի բարձր սեպէ, ուրիշ տեղ կ'ըսէ, դիմացինիդ շինութեան ետեւէն եղիր։ Եւ այս է մեր ազատութեան գործածութիւնը։ Եւ նոյնպէս ալ պէտք չէ սովորութիւններու, մեր ազատութիւնը պէտք չէ մեզի տանի սովորութիւններու մէջ, որոնք սխալ են, եւ ըսել, որ ասոնք սովորութիւններ են, որ չեմ կրնար ձերբազատիլ եւ վնաս մը չունի, քանի որ ես Քրիստոսի մէջ ազատ եմ։ Առաջին Կորինթացիս 6:12։ Առաջին Կորինթացիս 6:10։ Ամէն բան ինծի օրինաւոր է, բայց ոչ թէ ամէն բան օգտակար։ Ամէն բան ինծի օրինաւոր է, բայց ես բանի մը իշխանութեան տակ պիտի չըլլամ։ Շատ հետաքրքրական է այս համարը։ որովհետեւ շատեր կ'ըսեն, ասի օրինաւոր է, կառավարութիւնը կը ձգէ, որ մարիուանա ծխեմ, կառավարութեան օրէնքը կ'արտօնէ։ Շատ աղէկ, քանի որ օրինաւոր է, ըսել է թէ, արդեօք ըսել է թէ ատիկա օգտակար է։ Շատ լաւ գիտենք, որ մարիուանային հետեւանքները ինչ են։ Ամէն բան օրինաւոր է, բայց ես բանի մը իշխանութեան տակ պիտի չըլլամ։ Այն բաները, որ ինծի գերի կը դարձնեն, ես անոնց իշխանութեան տակ պիտի չմտնեմ։ Ուրիշ համար մը, Առաջին Կորինթացիս 10:23։ Մեզի կը պատուիրէ, կ'ըսէ. «Ամէն բան ինծի օրինաւոր է, բայց ոչ թէ ամէն բան օգտակար, ամէն բան ինծի օրինաւոր է, բայց ոչ թէ ամէն բան շինութիւն կ'ընէ»։ Ահաւասիկ այս համարին երկրորդ բաժինը կ'ըսէ. «Այո, կրնայ օրինաւոր ըլլալ, բայց եթէ շինութիւն չ'ըներ, ըսել է թէ ատիկա օգտակար չէ»։ Ուրեմն մէկ բան հոստեղը յստակ կը դառնայ, թէ այն բաները, որ Աստուծոյ կամքին համաձայն չեն, հակառակ որ օրինաւոր ըլլան, անոնք վնասակար են, վերջաւորութիւնը վնասակար է։ Կրնայ օրինաւոր ըլլալ, բայց կրնայ օգտակար չըլլալ։ Ուրեմն պէտք է զգուշանանք, թէ մեր ազատութիւնը ինչ բաներու համար կը գործածենք։ Եւ նոյնպէս ալ մեր ազատութիւնը պէտք չէ գործածենք մեր մեղքերը ծածկելու կամ մեր սխալները գոցելու։ Առաջին Պետրոս 2:16 կ'ըսէ. «Ազատներու պէս ըլլալով, ոչ թէ ձեր ազատութիւնը չարութեան ծածկոցի մը պէս գործածելով, հապա Աստուծոյ ծառաներու պէս»։ Ուրեմն մենք կրնանք ըսել, որ «Օ, ես փրկուած եմ, ուզածս կրնամ ընել», եւ սխալները կը շարունակեմ ընել եւ սխալներու մէջ ապրիլ, ասիկա վտանգաւոր վիճակ մը կը ստեղծէ, թերեւս տակաւին դուն փրկուած չես, որովհետեւ փրկուող անձը չի կրնար մեղքի մէջ շարունակել եւ ուրախ ըլլալ եւ գոհ ըլլալ, որովհետեւ Աստուծոյ Հոգին, որ մեր մէջն է, պիտի չարտօնէ մեզի, որ այդպէս շարունակենք մեր կեանքերը։ Եւ ուրիշ բան մը, մեր ազատութիւնը, եթէ ուրիշներուն գայթակղութիւն կ'ըլլայ, պէտք է անկէ վազ անցնինք։ Ասոր օրինակը, անցեալ չորեքշաբթի էր կարծեմ խօսեցանք խմելու մասին, այստեղ եկաւ ասիկա։ Առաջին Կորինթացիս 8:9։ «Բայց զգոյշ կեցէք, որ չըլլայ թէ ձեր ազատութիւնը տկարներուն գայթակղութիւն ըլլայ»։ Եւ 10-րդ համարը կ'ըսէ. «Ուստի եթէ կերակուրը կը գայթակղեցնէ իմ եղբայրս, միս պիտի չուտեմ յաւիտեան, որպէս զի իմ եղբայրս չգայթակղեցնեմ»։ Շատ զօրաւոր համար մըն է ասիկա։ Okay, քեզի համար շիտակ է, քեզի վնաս չի բերեր, բայց եթէ մէկու մը վնաս կը բերէ քու ըրածդ, հոստեղ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, որ եթէ միս ուտելս մէկու մը վնաս պիտի բերէ, ես միս պիտի չուտեմ, որպէս զի այդ եղբայրս չգայթակղի։ Արդեօք պատրա՞ստ ենք զոհուիլ բաներու, որոնք ուրիշներուն կրնան գայթակղութիւն ըլլալ։ Այո, քեզի վնաս չ'ըներ, բայց ուրիշին վնաս կ'ընէ, ատոր համար դուն պիտի դուն քեզի զսպես եւ չընես կամ չգործածես ինչ որ է, որ քու եղբայրդ կամ քոյրդ չգայթակղի։ Ասի Պօղոս առաքեալին խօսքերն է։ Գիտեմ, շատեր կան ասպէս չեն հաւատար եւ այսպէս ալ, այնպէս ալ կ'ապրին, որ ասիկա ճշմարտութիւն չէ, բայց աստեղ Պօղոսի խօսքերը շատ յստակ են։ Եթէ բան մը ուրիշին կը նեղացնէ, մի՛ ըներ, աւելի լաւ է։ Եթէ չընես, արդէն վնաս մը դուն պիտի չկրես։ Պարզապէս եղբօրդ, քրոջդ շահելու համար, իրեն շինութեան համար, վազ անցիր այն բանէն, որ դուն կը կարծես, որ կամ կը խորհիս, որ սխալ չէ, բայց ուրիշին համար սխալ կ'երեւի։ Հիմա կ'ուզեմ մի քանի սկզբունքներու վրայէն անցնիլ զատուած կեանք ապրելու, որովհետեւ շատ մը հարցեր կան այսօր ներկայ դարուս մէջ, որ Սուրբ Գիրքի մէջը մասնաւոր խօսքեր չկան ատոր մասին, եւ ինչպէս կրնանք որոշել բան մը արդեօք Աստուծոյ հաճելի է, թէ ոչ, ատիկա մեզի աշխարհի հետ պիտի կապէ, թէ ոչ մենք աշխարհէ զատուած պիտի ապրինք։ Օրինակի համար, ծխելը, Սուրբ Գիրքի մէջ տեղ մը ծխելու մասին չի խօսիր, կամ թէ drug-ը, թմրեցուցիչները, շատ մը ասոր պէս բաներ կան, որ Սուրբ Գիրքի մէջ բան մը չի կայ ասոր մասին, բայց ինչպէս պիտի որոշենք բան մը, եթէ Սուրբ Գիրքի մէջ անոր մասին գրուած չէ։ Ճիշդ ատ է, որ կ'ուզեմ հիմա մի քանի կէտերով ձեզի ներկայացնել, որպէսզի այս հարցը աւելի պարզանայ եւ դիւրինայ, որպէսզի կարենանք շիտակ ընել ամէն ատեն։ Երբ որ բան մը կ'ընես, կրնաս այս հինգ հարցումները հարցնել եւ անոնց պատասխանը քեզի ուղղութիւն տայ, թէ արդեօք ըրածդ շիտակ է կամ սխալ է, աշխարհային է, թէ սուրբ գրային։ Առաջին հարցումը, որ կրնաս հարցնել, արդեօք ասիկա սուրբ գրային է։ Այսինքն Սուրբ Գիրքի մէջ գրուած է, Սուրբ Գիրքը կը հաստատէ։ Սաղմոս 119, 5, 15, ներողութիւն, կ'ըսէ. «Քու հրամաններուդ վրայով պիտի մտածեմ ու քու ճամբաներդ պիտի դիտեմ»։ Երբ որ ազատ ժամանակ ունիս, երբ որ բաներ կը կարդաս կամ բաներ կը դիտես, ինչպէ՞ս կ'անցնես քու ժամանակդ։ Հոստեղ կ'ըսէ. «Քու հրամաններուդ վրայով պիտի մտածեմ եւ քու ճամբաներդ պիտի դիտեմ»։ Այսինքն, ժամանակ պիտի անցնեմ, որ յստականայ ինծի ինչ են քու ուզածներդ, ինչ են քու կանոններդ։ Եւ այս ընելով շատ աւելի կը դիւրինայ, որովհետեւ ասկէ առաջ ըսած եմ, երբ որ դժուարութեան մէջ իյնաս եւ սկսիս փնտռել, թէ ինչ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, կրնայ ըլլալ ուշ ըլլայ, որովհետեւ յարձակումը վրադ կու գայ, քեզի կրնայ զարնել, եւ դուն վստահ չես ինչ պիտի ընես։ Իսկ անոր դէմ, եթէ դուն միշտ Աստուծոյ խօսքին մէջ ես, Աստուծոյ խօսքը քու մէջդ է, երբ որ հարց մը ծագի, անմիջապէս ատոր պատասխանը ունիս, Սուրբ Հոգին պիտի կարենայ քեզի առաջնորդել ատոր մէջ, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը, որ անոր ճշմարտութիւնները, սկզբունքները քու մէջդ ցանուած են եւ սրտիդ վրայ տպուած են, շատ դիւրութեամբ պիտի կրնաս անոնք գործածել, որպէսզի շիտակ որոշումը առնես։ Որովհետեւ Սաղմոս 119:105-ն ալ մեզի կ'ըսէ. «Քու խօսքդ իմ ոտքերուս ճրագ է ու իմ շաւիղներուս լոյս»։ Եթէ մութ ճամբուն մէջ կը քալես, իյնալէդ վերջ լոյսը վառես, շատ ուշ է, արդէն ինկար։ Բայց եթէ քալած ատենդ լոյսդ հետդ կայ, լոյսդ վառած է, արդէն փոսը, որ առջեւդ է, կը տեսնես եւ անոր մէջ չես իյնար։ Կրցա՞յ հասկցնել։ Շատ պարզ է այս ճշմարտութիւնը, բայց գործնականին երբ որ գայ, շատ անգամ ասոր մէջ կը ծուլանանք եւ ատոր համար դժուարութիւններու մատնուինք։ Երկրորդ հարցումը, որ մենք մեզի կրնանք հարցնել, որպէսզի շիտակ որոշում առնենք, ան ալ Կողոսացիս 3:17-ին մէջ կը գտնուի, որ մեզի կը պատուիրէ, Կողոսացիս 3:17-ը. «Ամէն ինչ որ կ'ընէք, թէ խօսքով, թէ գործով, բոլորը Տէր Յիսուսին անունով ըրէք, Աստուծոյ ու Հօրը գոհութիւն մատուցանելով անոր ձեռքով»։ Երբ որ բան մը կ'ընէք, հարցուցէք դուք ձեզի, թէ արդեօք կրնա՞մ Տէրոջը անունովը ընել ասիկա։ Եթէ Աստուծոյ անունը փակցնեմ աս ըրածիս, ի՞նչ արդիւնք դուրս պիտի գայ։ Եթէ մարդոց առջեւ թմրեցուցիչներ կ'առնես եւ խելքդ գլուխդ չէ, եւ փառք Տէրոջ կ'ըսես, քիչ մը լաւ պիտի չնստի շուրջիններուդ վրայ, թէ Աստուծոյ անունը պիտի ծաղրուի, թէ դուն պիտի ծաղրուիս, որովհետեւ Աստուծոյ անունով բան մը չես կրնար ընել, եթէ դուն սխալի մէջ ես։ Անշուշտ նորէն ծայրայեղ օրինակ մը բերի, բայց շատ մը ատեններ ուրիշ բաներ կը պատահին։ Երբ որ բամբասանք կ'ընենք եւ վերջն ալ Աստուծոյ անունը կը գործածենք, փակցնենք մեր խօսակցութեան, կ'ըսեմ որ կ'աղօթեմ որ ասի փոխուի, ատիկա խնդալիք կը դառնայ այլեւս, դիմացինդ կ'ըսէ՝ նախ բերանդ զսպէ, յետոյ աղօթէ։ Տեսնէք, այսպիսի բաներ կան, եւ ատ է որ կ'ըսեմ հոս, այս բանը որ ընեմ, Աստուծոյ անունով կրնա՞մ ընել։ Եւ եթէ չես կրնար, ըսել է թէ Աստուծոյ ուզածը չէ արդէն, Աստուծոյ հաճելի բան մը չէ որ կ'ընես։ Երրորդ, Հռոմայեցիս 14, Հռոմայեցիս 14:21։ Աղէկ է միս չուտել եւ գինի չխմել, եւ որեւէ բան չընել, որով քու եղբայրդ կրնայ իյնալ կամ գայթակղիլ կամ տկարանալ։ Ասիկա քիչ մը խօսեցանք ասոր մասին արդէն։ Այդ հարցումը մէջտեղ կու գայ, որ եթէ այս ընելովս մէկու մը արգելք պիտի դառնայ իր փրկութեան կամ հոգեւոր աճման, ասիկա պէտք է ընեմ։ Եւ պատասխանը, եթէ այդ ըրածդ մէկու մը արգելք կը դառնայ հոգեւոր աճման կամ փրկութեան, փրկութիւն ունենալու, լաւ է որ չընես, աւելի լաւ է, որովհետեւ բան մը պիտի չվնասես։ Չմոռնանք, քանի որ օրինաւոր է, ըսել չէ թէ օգտակար է։ Յաջորդը, շարունակութիւնը, Հռոմայեցիս 14:22-էն 23, կ'ըսէ. «Դուք հաւատք, ներողութիւն, դուն հաւատք ունի՞ս, զանիկա քեզի պահէ Աստուծոյ առջեւ, երանի անոր, որ իր անձը չի դատապարտեր անով, որ ինք կ'ընդունի։ Բայց ան որ կը խղճահարուի, եթէ ուտէ, կը դատապարտուի, վասն զի հաւատքով չ'ուտեր, քանզի ինչ բան որ հաւատքով չէ, մեղք է»։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզէ ասոր մասին։ Ասոր նպատակ, այս համարները մեզի մէկ բան կ'ըսեն։ Արդեօք կասկած ունի՞մ ըրածիս մասին։ Եթէ կասկած կայ, հաւատքով չէ։ Ուրեմն, եթէ կասկած ունիս ըրածիդ վրայ, որ կրնայ սխալ ըլլալ, մի՛ ըներ։ Ատիկա մեղք է, մեղք կը դառնայ։ Կրցա՞յ հասկցնել։ Ինչ որ հաւատքով չէ, մեղք է։ Ճիշդ ատի ըսաւ, ինչ բան որ հաւատքով չէ, մեղք է։ Ուրեմն, երբ որ դուն հաւատքին հակառակը որ կասկած է, միտքիդ մէջ կասկած ունիս ըրածիդ վրայ, որ կրնայ սխալ ըլլալ, աւելի լաւ է որ չընես, որովհետեւ մեղքի մէջ պիտի իյնաս, որ հաւատքով չէ որ կ'ընես։ Այն բանը որ կ'ընես, հաւատքով վստահ կ'ըլլաս թէ ատիկա շիտակ է եւ ատիկա մեղքի չի տանիր, այլ հակառակը այն է որ մեղքի մէջ կ'իյնանք։ Եւ վերջինը, Եփեսացիս 5:10, քննեցէք թէ ինչ է Տէրոջը հաճելին։ Ասոր հարցումը այն է, որ այս բանը որ կ'ընեմ, արդեօք Տէրոջը հաճելի է, Տէրոջը ընդունելի է, եւ եթէ պատասխանը ոչ է, մի՛ ըներ, իսկ եթէ պատասխանը վստահ չես, ան ալ ընդունելի չէ, աւելի լաւ է որ չընես, քան թէ ընես։ Այսօր շատեր կան որ պատասխանը չեմ գիտեր կ'ըսեն եւ կը նետուին կ'ընեն, որովհետեւ յստակ չէ իրենց մտքեր մէջ։ Բայց ընդհակառակը, եթէ պատասխանը յստակ չէ քեզի, որ այս բանը հաճելի է Աստուծոյ կամ ոչ, ըսել է թէ ատոր մէջ սխալ մը կայ, անոր համար այդ վստահութիւնը չունիս, կամ պէտք է աւելի ժամանակ տաս, աւելի լաւ է որ չընես, որպէսզի փորձութեան մէջ չիյնանք։ Ինչ որ կ'ընենք, մենք մեզի հարցնենք։ Օրինակ համար, տեղ մը պիտի երթանք։ Եթէ այս տեղը Յիսուսը հետս տանէի, Յիսուս պիտի ուզէ՞ր գալ հոս։ Լաւ հարցում մըն է, չէ՞։ Կամ թէ բան մը որ կ'ընեմ, Յիսուս պիտի ընէ՞ր ասիկա ինծի հետ։ Եւ ասոր պատասխանը շատ մը հարցեր կը լուծէ եւ մեզի մեծ փորձանքներէ հեռու կը պահէ։ Եւ անշուշտ, այն սկզբունքը, որ կ'ուզեմ այսօր հետերնիդ տանիք այս բոլոր զատուելու, սուրբ ըլլալու, սրբագործութեան մէջ ապրելու, այս է, որ երկրորդ, Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5:22-ի մէջ կը գտնուի, քիչ առաջ կարդացինք, մեզի կ'ըսէ. «Ամէն տեսակ գէշ բաներէ ետ կեցէք, վերջակէտ»։ Մի արդարացներ ընելիքդ։ Եթէ բան մը գէշ է, վազ անցիր, օգուտ մը պիտի չունենայ քեզի, վնասը, միշտ վնասը պատրաստ է, գէշին ետեւը վնասը պատրաստ է քեզի հասնելու։ Ուրեմն այս պատուիրանը եթէ պահենք, կ'ուզէք գծեցէք տակը եւ զգուշացէք ամէն տեսակ գէշ բաներէ ետ կենալով, պիտի տեսնէք, որ ձեր կեանքերը շատ աւելի պիտի պարզանան եւ դիւրինան, հակառակ որ, երբ որ աշխարհը քեզի կ'ըսէ, թէ ասի չընես նէ, քեզի գէշ պիտի ըլլայ։ Մի աշխարհի մտիկ ընէք, որովհետեւ մենք աշխարհէ չենք, աշխարհէն զատուած ենք, Աստուծոյ համար ենք, Աստուծոյ համար կ'ապրինք, Աստուծոյ հաճեցնելու համար կ'ապրինք։ Եթէ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ բան մը սխալ է, ատկէ վազ անցէք։ Ամէն բան փորձեցէք, սէ բարին ամուր բռնեցէք, ամէն տեսակ գէշ բաներէ ետ կեցէք։ Եւ ինքը խաղաղութեան Աստուածը ձեզ բոլորովին սուրբ պիտի ընէ ու ձեր բոլոր հոգին ու շունչը ու մարմինը անարատ պահուի մինչեւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին գալու ատենը։ Հաւատարիմ է ան, որ ձեզ կանչեց, որ պիտի կատարէ։ Ալ շարունակութիւնը մինչեւ 24-րդ համարը։ Շատ գեղեցիկ է խօսքերը, յուսամ որ կրցաք ըմբռնել այս բոլորը, արձանագրել ձեր մտքերուն եւ սրտերուն վրայ եւ պիտի պահէք, որպէսզի կարենաք Տէրոջը հաճելի կեանքեր ապրիլ։ Իմ բոլոր նպատակս այս է, ժամերը որ կու տամ պատրաստութեան, ժամերը որ կու տամ կը խօսիմ, իմ փափաքս է, որ բոլորդ ալ շինուիք Քրիստոսով, աճիք, մեծնաք եւ կարենաք այդ լեցուն կեանքը, որ Քրիստոս խոստացաւ մեզի, ունենալ ամէն օր, ապրիլ իր լեցունութիւնովը, abundant life անգլերէն կ'ըսէ, շատ կը սիրեմ, եւ Տէրոջմով ուրախ եւ խաղաղ կեանքեր ունենանք ամէն ատեն։ Պիտի աղօթենք, անկէ վերջը հարցումներու ժամանակ պիտի տամ։ Երկնաւոր Հայր, շնորհակալ ենք խօսքիդ համար, որ մեզի շատ յստակ կերպով ամէն բան կը ներկայացնէ։ Այն բաները, որ յստակ չեն, դուն մեզի տուած ես սկզբունքներ, որ կրնանք գործածել, հասկնալու թէ բան մը քեզի հաճելի է կամ ոչ։ Օգնէ մեզի, որ իմաստութեամբ ապրինք, քու խօսքիդ լոյսին տակ ապրինք եւ ինչպէս Սաղմոսը կ'ըսէ, քու խօսքդ իմ ոտքերուս ճրագ է, իմ շաւիղներուս լոյս, գործածենք զայն մեր ամէն մէկ քայլափոխի մէջ, որպէսզի չիյնանք, չսայթաքինք եւ ով Տէր, արթուն եւ զգաստ ըլլալով կարենանք մեր ճամբորդութիւնը շարունակել քու լոյսիդ մէջ եւ հասնենք մեր երկնային տունը քու ներկայութեան մէջ, ուր անտեղ խաւար չկայ, մեղք չկայ, ցաւ չկայ, ամէն բան հոն պիտի վերջանայ։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, որ մեզի համար այդպիսի տեղ մըն ալ կը պատրաստես։ Օգնէ մեր այս ճամբորդութեան ընթացքին, որ քու լոյսիդ մէջ քալենք ամէն ատեն եւ քու լոյսդ, քու խօսքդ մեզի ուղղէ եւ անով մենք ունենանք այդ կեանքը, որ դուն խոստացած ես, որ կրնանք ունենալ այս աշխարհի վրայ եւ յաւիտենական կեանքը, որ մեզի կը սպասէ երկինքի մէջ։ Յիսուսի անունով կը խնդրենք։ Ամէն։ Ամէն։